Ӏай буьйса Ӏеха ю дийналла шозза, бӀешаре ах дакъа деза дӀакхосса. Диссинарг хӀумма а дац, сихъелла цу хенан дарц, цу дарца боданехь суй хила гӀерташ, хийла шо вай дӀало хьекъале кхийдаш. Юучунна, молчунна хан дӀа ма йоьду, цамгарша Ӏийзавахь кхин а эхе воьду сан доттагӀа, ма мотта дахар ду деха, бӀешарахь хьо вахарх дукха ца веха. Стигалара чу богӀу хин тӀадам санна, вай дахар дӀадалар хила хьо тешна. Цхьа тӀадам, ши тӀадам лаьтта тӀе боьжча, цхьа хаза зазадоккхий дӀахӀутту вай чоь. Хилахь, хилахь сан доттагӀа тӀадам, тӀаккха бен хир дац хьох хьакъ долу адам.